Assam te jo olop din pra narukhi kena pani giri thaka current flood aha te itya tak charjun muri kena ase aro Assam laga choita district te 37,032 manu ke affect kuri kena ase. Assam laga Disaster Reporting and Information Management System hisab flood aha te Sonitpur, Dibrugarh, Lakhimpur, Dhemaji, Jorhat aro Sivasagar ke affect kuri kena ase. Etu ekla nohoi kena flooding pra 12 revenue circles aro 99 bosti ke impact kura te 1,103.943 hectares cropland pani bhitor te submerge hui kena ase aro 16,000 upor janwar ke affect kuri kena ase. Flood aha te residential infrastructure bishi biya kuri dishe, kote 72 ghor nishina biya kuri kena ase. Affected districts majo te Lakhimpur toh sobse bishi affect hui kena ase, kote 35,696 manu affect huishe. Etu piche te Sonitpur 1,178 aro Dhemaji te 158 manu affect hui kena ase. State sorkar pra affected districts khan te 20 relief distribution center khuli kena ase aro itya samai 6,984 manu khan centers pra assistance di ase. Sexually transmitted infections like syphilis and HIV can be transmitted from mother to child. Get tested within the first 3 months of pregnancy.